Adakah hari ini yang sakit, anak-anak? Ada. Siapa yang sakit? Putra. Hah? Putra. Sakit apa ya? Hah? Batuk. Oh, batuk. Iya, coba Lagi panas. kalau batuk ya anak-anak. Nah, anak-anak menjaga supaya nggak batuk ya. Terus kenapa? Kalau batuk, misalkan anak-anak batuk, batuk di anak masuk sekolah, kenapa kok batuk? Biar nggak bisa menular dengan temannya. Kalau batuk, mulutnya ditutup, nggak boleh sama tangan gini. Kenapa? Karena ada apanya batuknya? Kumannya, ya. Nah, banyak kumannya. Tapi kita tutup dengan apa ini? Tisu. Kalau batuk, kita tutup dengan tisu. Nah, terus sekarang anak-anak juga bersin. Gimana sih kalau bersin? Coba bersin gimana? Oh ya, kalau bersin juga gitu, nggak boleh. Gitu nggak boleh. Nah, ditutup sama apa ini? Iya, ditutup sama tisu. Nah, kalau anak-anak menguap, misalkan ngantuk, mangap obo, boleh enggak? Nggak boleh, harus ditutup ya. Ya, ditutup menguap. Nah, kalau anak-anak batuk, pileknya terlalu lama, anak-anak harus kemana? Ke dokter, periksa dokter. Apa toh? Puskesmas. Biar apa? Biar sembuh. Nah, coba kalau anak-anak batuknya lama-lama, misalkan ya sampai keluar apanya ini? Dahaknya. Terus boleh enggak membuang dahaknya di sembarang tempat? Langsung boleh apa enggak? Nggak boleh. Kita lari kemana? Ke kamar mandi ya. Dahaknya kita keluarkan ke kamar mandi, terus kita siram pakai air yang bersih. Nah, terus sudah itu cuci tangan. Cuci tangan pakai apa namanya? Sabun. Terus dengan air yang mengalir ya. Nah, ya terus ini ya, terus sama dikeringkan sama lap apa tisu.